Cainaye Donald Trumpore uggúa bodda warning di. Azi óilde 15 Me 2026, din óilde cúkkurbar. Aziyar information mutabek yián zana zadde, giyé de haliya ze sulor mazé Xi Jinping ar de Donald Trumpor mazé sitor mazé hotá hoiyé, é sulor mazé Donald Trumpe hoódde ki, Cainar loiyóre añárar ze ekkán relation asé, eganauti asé, yián yar agottú aró better óibo, yar agottú aró bála óibo. É sulor mazé Xi Jinpinge hotá hoitó saiyédde honnán hoilé, Caina ar de US or ze ekkán relation asé, yián hámaha bála táibo, hámica bála táibo. Ossé zodi USA ye Taiwanor mamalar mazé zodi théng no dedde óile, ossé zodi Taiwanor mamalar mazé USA ye théng dedde óile, sárme Caina ar de US or mazé maramari larái foijjonto óit fare, eto boro mamala óit fare. Toi USA ar de Cainar mazé zodi relation bála ówa foredde óile, tóile USA ttú honó hálotor mazé Taiwanor issur mazé interfere gorón no saá. Tóile Taiwanor mamalar mazé zodi USA ye interfere no gorédde óile, Caina ar de US or mazé relation hámica bála táibo. Ar ek torfóttu onorá yiáno dekódde, Strait of Hormuz ore kúlibolla bóliyore becá-becí dua di gorér. USA ye hoitó saádde ki Cainare tuáñrattú hámaha Iranor uore pressure diya foribó, Strait of Hormuz ore kúli dibolla bóliyore. Sóiya, ze dece Cainare beggúnottú aró ducmon boli thárer, é dec yián ehón Cainar loiyóre uggúa ói zargói, Strait of Hormuz ore kúli dibolla bóliyore. Añára hodin filingor mazé eilla kaháni dekíya, uggúa ducmonoré ar uggúa ducmone norom gorí no faredde óile, ére uggúa ducmon ar uggúa ducmon loiyóre uggúa óiyore ar uggúa ducmonoré norom goré. Yíayo Strait of Hormuz ore ze sular mazé USA ye kúli no farer, é sular mazé Cainare estemal goríyore Strait of Hormuz ore kúlabar diya. Ar ek torfóttu añára yiáno dekídde, Caina hoóde yián ekkán US or ducmon accíl. Yá Strait of Hormuz kúlibolla bóliyore uggúa ói zargói. Ze dec loiyóre ducmanai accíl US or, é dec yiánor muúntu ehón USA norom ói giyói, Strait of Hormuz ore kúlibolla bóliyore.